Pamiarsa, ring sajeroning nyobiahang indik baga pertanian saking alit, sapisanan ngentenin rasa tresna majeng palemahan majeng alit-alité, kamargiang program pekarangan bergizi, sakadi sané kamargiang Dinas Pertanian, Ketahanan Pangan dan Perikanan, DPKPP, Kabupaten Buleleng. Ritatkala ngranjing ka wewidangan DPKPP Kabupaten Buleleng, makudang-kudang tetanduran ngawit saking soroh sekar kantos janganan sané kapiara becik sida kapanggih, nénten wénten genah sané kosong. Alit-alit saking taman kanak-kanak kapanggih seneng antuk nyelehin tegalan ring wewidangan inucap. Malarapan gegiras sané ageng, sajeroning miletin program punika, nguningayang varietas taneman, nandur janganan, saha miara taneman sida mamargi becik. Kepala DPKPP Kabupaten Buleleng, Gedé Melandrat maosang, mungkah selah ageng majeng siswa sekolah antuk rauh ka kantoripun, tios dados kantor, kaaptiang taler sida anggén genah sané becik nglimbakang panguruhan. Adalah bagian dari tugas dan fungsi kami Dinas Pertanian agar tetap menjaga eksistensi sehingga ketahanan pangan tetap terjaga dan tentu nantinya swasembada pangan bisa tercapai apabila sumber daya manusia yang handal didapat dari edukasi, terus edukasi, dan edukasi. Panguntat acara, pangunjung kaicén bibit pedes miwah tuung, mangda katandur ring wewidangan sekolah, sapisanan jalaran mlajah majeng siswa antuk nguningayang indik taneman sané tumbuh. Ya Sari Uli, Bali TV.